Tilo. Sungkalu ama. Ani ahum mari. Pama mana lo? Ama ani ahum mari. Ama ani ahum mari. Sungkalu ama ani. Pamdau biar mah pamdau. Rosni pamdau. Sungkalu ama ani. Ama ani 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 lanjebi phainam de ama phainamo adunamo phainamo aduda adagi rosni phainam de rosni phainamo thongong sao aduda phamo phamde ama ani ama ani ama ani ama ani ama ani hadong logsiko ama ani lolo ama phainamo ani ama kio kio ani khara phainamgo ama ani tam tamna ama ani bisa phainamure ama ani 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 tujlo ama ani ama ani ama ani ama ani ama ani ama phainamu phayam namde